Tam 200 metre resmi yola cephe bir araziyle karşınızdayım. İçerisinde bulunduğum arazi tam 13 dönüm ve 200 metre resmi yola cephe. Burası Tekirdağ Muratlı Yeşilsırt sınırları içerisinde tek tapu müstakil parsel, emsallerine göre çok değerli bir arazi. Sevgili dostlar, 13 dönüm tam 200 metre köşe parsel resmi yola cephe arazimiz çiftlik için ideal, yatırımlık için ideal, bağ, bahçe ve tarım faaliyetleri için son derece ideal bir arazi. Aynı şekilde yatırımlık olarak değerlendirilip yıllık kiraya verip gelir elde edilebilir bir arazi. Çevremizde hafif bir orman örtüsü hakim konumdayız. Karşımızda Yeşilsırt'ı görüyoruz ve çeşitli çiftlikler, seralar ve işletmeler mevcut. 13 dönüm 200 metre resmi yola cephe tek tapu müstakil parsel Tekirdağ Muratlı Yeşilsırt'ta. Detaylar için lütfen bizimle iletişime geçin.